itu ya. Nah ini dia teman-teman, yang dulu kita minta dulu ya. Kucing yang dulu kalian minta dari teman-teman orang tua dia ini ketemu lagi. Kemudian nih teman-teman, kucing yang dulu pernah saya videokan, saya upload videonya dulu, tidak ada makan dulu. Kucing ini sedang sakit nih teman-teman, sedang sakit karena saya tinggal bawah. Sekarang baru bisa saya kasih makan dia nih. Jadi terima kasih ya yang sudah support selama ini. Oke teman-teman, ini kucing yang dulu kucing ini udah pasang bang. Teman-teman, ini kucing yang dulu yang pernah saya upload videonya nih teman-teman ya, di tempat yang sama lagi, cuman sekarang saya di luar bersama dia nih. Kurang makan dia nih teman-teman. Kita bagaimana nih, udah kurus banget. Jangan lupa nonton video saya selanjutnya, subscribe-nya juga ya. Ini permintaan dari teman-teman semua nih.